Саламатсыздар ма оқушылар. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы бір орыннан ұзындыққа секіру. Алғашқы әрекетіміз арнайы бой қыздыру жаттығуларын жасап алуымыз керек. Бір орыннан қосаяқпен секіреміз, қозғалысты қосаяқпен секіреміз, кедергілер арқылы секіреміз. Осы жаттығулардың барлығын алдағы видеодан қарап, қайталап жасауыңа болады. Қосымша жаттығуларға бастапқы тұрысты ұстау, жерден итерілмей секіру әрекеті осы жаттығуды қозғалысты жасап көр. Оны да видеодан қарауыңа болады. Осы сабағымызда мақсатты жаттығу бір орыннан бастапқы және соңғы тұрысты сақтай бірнеше рет қайталап секіріп жаттығуды қайталай керек. Тағы да бір жасап көру болатын жаттығулар үйдегі бар кедергі заттардың арасын өзің ыңғайыңа қарай үлкейте отырып, секіріп қосаяқпен секіріп өтуіңе болады. Немесе отырған қалыптан алға қарай секіре қозғалуыңа да болады. Есіңде сақта. Бұл жаттығулар үй жағдайына жасалатын болғандықтан, алғашқы сабақта өткен қауіпсіздік ережесін тағы да бір есіңе түсіріп қайталап ал. Қуан, шаттан, көңілді көтергін, жақсылықтың жан шуағын меңгергін. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар!